Taumada au na via vakavinavinakataka na Kalou na taledi kei na bula soli tiko na rawa tiko kina ni qaravi tiko kina na itavi. Na via vakavinakataki iratou na Qalicake Production na kena mai sagai na sasaga oqo, sa mai vakayacori rawa na itavi ena siga nikua. Via vakavinakataki Prosira Music Studio, Andrew Saranuku na kena biu vata na ivakatagi. Tavale Semi Kaitani, vinaka vakalevu na veitokoni vata kei kemudou kece na lewe ni matavuvale. Vinaka. Na talanoa oqo, na kena talanoa dua na cauravou ni Nagatagata, Savatu, Nadarivatu, o Vilimone Drayasavou. Na turaga oqo e vuli mai Savatu Primary na gauna e vuli mai kina. Tiko ga dewa sara ni Davuilevu ena vuli torocake. A sara me sa lai lewena na noda mataivalu ni Viti. 2020, biubiu vanua kina o koya me gole i Sinai na veiqaravi ni veitaqomaki. Sa qai mani kerekere mai na turaga oqo me vola e dua na kena sere me talanoa wale ga ni nona vakavinavinaka vei rau na nona itubutubu turaga kei na nona itubutubu marama, na veisusu kei na nona tuberi cake mai. Sa bau koya lai, vanua sa lai tu kina gauna oqo na cauravou oqo, sa raica koya ni ke sega rau na nona itubutubu turaga kei na nona itubutubu marama, ena sega ni vaka sara kina. Ia na vei kemuni na turaga kei na marama, ni na qai sema tiko ga mai, dua na gauna lekaleka ga mai qo sa na qai release kina na sere qo. Nuitaka ni da na marautaka vata kei na vale.